Kristofur. Það voru tveir rísa leikir fyrir Ísland núna heima á föstudag á móti Georgíu og svo úti á móti Úkraínu í Lettlandi. Hvernig er tilfinningin að koma inn í hópi núna á þetta verkefni? Hún er bara góð, að sjá sögur. Þannig að við erum alltaf bara spenntir og klárir fyrir annað kvöld og ég myndi ekkert sýri leikur líka náttúrulega á mánudaginn, eins og segir, og þannig að verður erfitt en við höfum fullir sjálfsagt í þessa leikur. Og þú, ég meina, varst í meiðslum og varst að koma aftur inn í landsliðið núna þessu ári og svona. Hvernig finnst þér að koma inn í hópinn aftur? Bara frábært, það er gaman að vera með strákunum og fá að spila með þeim aftur og þannig að strákur sem að fara ekkert að sjá hvað sé allt og oft. Þannig að það er alltaf gaman að koma og þessi lukkar eru að geta fram að niður og fengja að vera með þeim á gólfinu og ferast með þeim að hangja með skilur. Þannig að við erum alltaf bara með hörku lið og vel manna lið einhver inn í öllum stöðum. Þannig að þóttir það verði erfitt á morgun, þá getum við samt líka alveg, skilur, við þurfum ekki að fela okkur baka eitthvað að verði of erfið skilur, en við þurfum að gefa okkur alla í þetta að spila brjálega vörn og já. Við erum með þessa íslensku brjálæði, eins og allir segir alltaf. Nú er liðið, ég meina, á þessu ári, það er að spila án innan gæsalappa ykkar besta leikmanns og það er leikmenn að detti meðislega. En liðið vinnur samt leiki, ég meina, þessi kynnslóðskipti sem urði í liðinu, þau hlutu nú að hafa, ég meina, þið eru bara heldur góður. Algjörlega, það er náttúrulega, þú veist, engin einn leikmaður að fara að vinna leiki fyrir okkur, þannig sé. Við þurfum að fá eitthvað frá öllum sem eru náttúrulega einu á gólfinu, eru fimm í einu á gólfinu, en auðvitað söknum við rosalega þess að vera með Martin sjálfsögðu og þarna, en það eru bara aðri búin að stíga upp frábærlega á meðan hann er búin að vera í burtu og þarna sérstaklega bara eins og Elvar til dæmis og þarna við þurfum bara að halda einhver meginn áfram og þarna að allir þurfum að leggja púkið og ef við erum spilum sem heild þá erum við bara dildi góðir. Fyrst þú, var ekki risstór víti sem þú fyrst á móti Úkraínu sem setur niður? Ef þú fært tvö víti til þess að klára leikinn núna á föstudaginn, ætlaðu að lofa mér því að þú setja þig niður? Ja, sjálfsögðu. Besta ekkert, gangi vel. Takk.